Itu 20 ah. Iya. Ah, bitu ah. Bitu nan coleh dah. Kalau baimpik tu di ateh, di bawah? Harus di ateh. Harus di ateh, kalau di bawah mandukuang awak namonyo tu. Iya, iya, iya. Mandongkrak awak, ya. Iya. Oke, lanjut, DJ. Goyang, DJ. Jasmine. Jawa, Sunda, Minang. Iya. Ado Batak, lecek. Asa babini, bia bini urang. Bakandak samo di agiah, bagurau awak samalam ko, mancaliak uda tu mambuek aia, raso ka tibo di bibia ambo. Eh, Tuan den. Goyang, coy! Ah, goyang, Bu, goyang. Agiah suak, Jasmine. Eh, bakandak-kandak ka lagu Jasmine, bardendang-bardendang awak baduo. Oh, tiada nengek ka wanita lain, hanya kek Nyai Eka abang cintoi. Abang Andi, Bang Andi kan lai datang. Oh, bagurau, bagurau samalam ko. Panjang rato, oi amak, janjang usang. Oh, takana, oi amak, jajak nan lamo. Agiah goyang, Son. Ha, ha, ha. Agiah, Tek, dah. Ah, apo nan ka diagiah, Dek? Oi, batanyo denai ka Uda Andi, nan patang ko nan bajanjian lai babao. Oi, kok lain muluik jo hati, dicotok mulai lain cek matonyo. Kok balain Andi muluik jo hati, dicotok murai lain cek matonyo. Lah baduo, baduo awak badendang, oh, bagurau, bagurau samalam kini. Eka Sutai, oi amak, sabana dalang, jo laki urang juo inyo bajanji, oh. Ya, selamat datang juo kepada IKM Legok. Selamat datang, selamat bagurau samo santuak. Samo di dalam kito duduak, dek, tampek duduak kito masih kosong, ya. Lanjut, lagu panjang. Ha, ha, set, set, ha. Digoyang, Son. Dek IKM Legok talambek datang, bia lambek katua asa lai tibo. Sadang mancaliak kito lai sayang, kunun kok dapek dah mambaonyo. Sadang mancaliak kito lai sayang, kunun kok dapek oi mambaonyo. Abang Beni, Abang Beni, jan marokok, beko tenggorokan sakik pulo. Kok merah bana mak bungo dado, apak kumbang dek adiak inyo tak suko. Merah bana, bana lah bungo dado, apak kumbang dek ka inyo tak suko. Yalah, lah panjang pulo ka lagunyo Jasmine, indak ado urang nan matian, indak ado urang pulo urang bidian. Kito angkek kandak salanjuiknyo, kandak darinyo Wan John Pearson bana. Tandonyo kito basaluang ka lagunyo Ratok Padang Gantiang sampai bana ka gunjainyo, ya. Ha. Iko kok 20 nan mimpi, iko kok nan main DM kok ka 10 kok. Ah, bitu nan culeh. Iya. Iyo saketek pasan kabake mamak dunsanak pado malam kini, ketek indak disabuikkan namo, gadang indak dibaokan gala. Dalam rangka acara bagurau sasuntuak kito, kito namonyo iduik mati. Nan maiduikan lagu 100 ribu, mamatiannyo 150, nak tabateh kateh jodoh yo. Ah, bitu nan culehnyo. Puncaknyo ko barahnyo lah biko, ya, gitu, ya. Ha. Tapi, Kalau nan mangidian lagunyo, tapaso lagu urang nan bakandak kito lampian dulu, kok ado urang mimpi, baru 70. Ah, bitu nak caliak dah. Iyo, Pak Ji. Bakandak Datuak Padang Gantiang, bialah kandak ka disabuik, bagurau awak samalam ko. Sajak manjaik basiang-asiang, lah jaleh banta basalimuik. Oi, janyo setan ado ujang, oi. Oi, ka juo ne mak. Oi, janyo setan dajon, oi, ka juo. Oi, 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 oi. Adonyo dajon dari Tambun, bagurau awak samalam ko. Abih bulan baganti tahun, bansaik batambah urang banyak, oi. Oh, laruik juo ne mak. Bansaik batambah laruik juo. Oi, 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 oh. Sabanta dulu, dimatian lagu iko, diangkek kandak salanjuiknyo, kandak darinyo. Ya, Pak Haji Dedi Sutardi bana, Dewan Profesi Banten, Fraksi Demokrat juo, bakandak lagu et ka lagunyo, Haro di Rantau Urang juo, ya. Alhamdulillah, baliau berek mamintak lagu, sajuta bana baliau mintak lagu, kuak. Bitu nah kajadiannyo. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Dedi Sutardi, Dewan Profesi Banten, Fraksi Demokrat bana. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Bapak Haji Dedi. Ka lagunyo, Haro di Rantau Urang, ya.